mau mencoba mesin Kemei. Saya baru beli ya, ini model KM 2850. Kita lihat dalamnya. Bagus ya boxnya. Dalamnya kita dapat satu buah mesin cukur. Nih, sini. Sini kita dapat sepatu clipper ya, ukuran 4, 3, 2, 1. Ini dari 3 mili, 6 mili, 10 mili sampai 13 mili ya. Terdapat minyaknya juga, sikatnya, dan satu buah casan. Oke, sekarang kita mau test drive untuk mencukur. Oke, kita coba cukur dengan ukuran nomor 3 ya, 10 mili. Agak tipis ke nomor 2 mili. Bocah ke bawah ntar main sarang tawon gede banget ini. Sarang tawon. Ada sarang tawon ya dong. Gede segede kaleng ini. Ini bulekin ini. Pendek ya? Rambutnya masih pendek ya? Pendek. Nah, mumpung masih datang ini cukur aja tuh, kurang ini buat takut nunggu apa laki-laki ini.
Kayak nomor 1 Fidendi. Kemalau. Iya. Injak sendiri. Gampang sih kayak gini mah cepat bersihnya.
Katon ini. Katon Jepang. Adem banget. Meter berapa? 36 masih gitu. Semeter setengah. Buat bikin baju enak. Ini baju koko. Pakai kerokan. Ini nggak usah dikerok dah. Nggak usah. Nanti gitu aja lah. Itu aja ya. Ini aja. Ini ada taman. Kuasnya kekasaran tuh kuasnya. Ini. Harus buat kuas yang lembut. Kalau yang lembut katanya nggak ini. Enggak. Oke, sudah kelar cukurnya menggunakan kemei berapa tadi saya lupa. KM 2850. Lumayan ya, lumayan tajam. Ada adjustable-nya juga, bisa di-adjust keberan kesepisannya. Oke, terima kasih. Lihat video kami.